Star lajakna sakre. Ang star lajakna hingke. Nai je bahai khe rajak tong. Ang pura phunukhe de. Oh, speed bwswk kanai gina. 84, 85. Ga yang tei thangnai lagi na. O ma, sili chikhai ble. Nai de nor nugui ma khana. Yang yang tei wati. Hello dolok, haino hai lamsukuru nokno tini ni kwtal video dolok, hingke norok saini ma khana tini to chwng boro thang tong, hingke bwskang thang malainai dolok, hingke tini hingke chwng ko tarik ba kisa ongkholai khe tai ko, wansukha kisa video khlai na chwng hwnwi norok ni bagwi, hingke hair cut kisa khlai na ani logi tongo da, da bo rajaknai, ang bo rajaknai, new style khe kisa rajaknai hwnwi wansukha, da no bo saka ang, kisa new khe rajak hinwi, hingke chwng bo bo hai khe rajak norok nugui mannai dolok. Norok video no last jora nai tong dolok. Hingke tei last o kaisa nokno kaisa jaga o twlangwi phunukano. Mane last o khe bwkhanai rapaimani pore chwng o jaga kaisa thanai ta norokno phunukano norok video last jora nai tong dolok. Hingke tabuk hingke eko main road o sokpai khe chwng salon o thang tongo tabuk hingke. Hingke boro je tabuk je bwskang malaimani obo oro no hablai rajak laino. Mane o jaga thanani haya kunu destination kwrwi ta eko. Je bwskang manjakmani je chwng bathak hingke oro no ralaisinai obo hai ta. A few moments later. Oro kaisa salon tongo, back khlaigina lai hai khe o jaga kaisa salon tongo naigina oro. Oro phano rajak mano, tai ayang bwskang thaliya. O jaga kaisa salon nukha, o bwskango norok nugui mankha na. Iko salon, hingke oro aswk bir bo wnglak, borok bo kwrwi no. Hingke rajak laigina oro habwi. Ai, habdi, himdi. Iko da hajak norok nugui mankha na. Hingke crossing khailaigina. Nare bwkhanai tabuk, tabuk bini omo bwkhanai ta adi tongmani rakha khe bwswk ma rwng thangnai di. Iko ta obo hai. Rajak laigina dolok hingke norokno rama rok phunukano. Iko tini look hingke obo hai se. Norok nugui mankha na. Hingke borok to kwrwi no oro. Hingke tabuk chwng kwnwi da swkang rajaknai, tarpore ang rajaknai. Style rajakna sakre. Ang style rajakna hingke iko. Saimya ko. O jaga rok to nukya hingke YouTube rok nai rajaknai hin tongmani photo haste agi no bujak bujak. Asuk asuk si baikha. Asuk chak ta. Do. Ta hingke rajak rajak. Aw. Kaham khe rajak hin ta. Hingke dolok, iko nugui mankha na sok paijak oro. Haircut kisa khalaigina, cha dok dok kwrwi, mane bom hairstyle rajaknai, obo hai to thajak nugui oro. Hingke malik ta ayang kisa baire thango. Iko cha dok dok kwrwi, dukan khe iko obo hai. Kaham no, dukan bo. Iko sorok gana no. O yang chini scooty nugui mankha na. Hingke da bomo hairstyle rajaknani tabuk wansugui tongo ta. Hingke ang bo bobo hai khe rajaknai samya ko. Naidi ani bwkhanai halat nugui mankha na. Hingke bwkhanai halat to ignore khaidi, helmet thupkha ekdom. Sailap kwrwi tai obo. Hingke tam tam jani hai wng thangbaio. Naidi bahai khe rajak tong. Tabuk first day tamo radrok. Obo hai wngkha. A few moments later. Dolok hingke tabuk to nukra cutting bahai wngkha norok sade comment khlaiwi. Iko jotoni naithok khe iko. Karo lachijagwi. Ang pura phunukhe de. Ekdom sitra sitra. Dolok hingke da onek no laijak tongkha norok nugui mankha na. Hingke tak thalai sinai. Bwkhanai ramani hingke je chwng radi hima hai khe raimaliya chini mote hingke. Thana thangkha aswk rana ringya no kwlaio dolok. Hingke bo chwng obo hai khe radi wngkha hingke bo khe mane bini je raima ma rakha bo bo. Obo to side tola kwrwi no dolok. Hingke bwskango norokno phunuknai o location thangwi malai phano dolok norok bai. Top speed khe khainai gina dola oro lama suja. Top speed bwswk kanai gina. 81, 82, 83, 84, 85. 85 ni bisi kas kaya. Norok nugui mankha na dola. Servicing khaina nangsinai. Da next vlog rogo servicing ni vlog phai tongo dola. Sarik wng tongkha, sarik sal thanda, hingke o location belai no kaham wngnai, kha khaio norok bo naithokjaknai hinwi, tai kisa thangkhaino, tai kisa thangkhaino manjak sinai, norok nugui mankha na bo lama sok kwchwng, buko yang khulo thangkhe ta Khowai, hingke. Hingke yang thangkai to, right side thangkai to, norok phaini mana tamo. Dolo hingke norokno o location ni view phunuknai hwnmani jora sok phaikha. Dolok hingke iko bwskango no tabuk norokno phunukgano. Hingke cinematic bo phunuknai, cinematic shot bo norokno iko yang no. Hingke iko jaga no norok o jaga to sinina je chini yang ni hingke to. Hingke yang tei thangnai lagina. O ma sili chwkhai ble. Naidi norok nugwi mankha na. Yang yang twi watwi twi maksing bo jotono. Hingke o jaga ni ha twlangmani ta. Hingke twi kwkhwrang wngwi tongkha norok nugwi mankha na dolo. Hingke dolok norokno phunukha cinematic shot, norok bahai nangjakha tola comment khlai sana tabuk dolok. Hingke tini ni video to aswk nung sinai dolok, norokno chikonsa phunukha hingke tai obo tini to sariko kisa chwng nongkhor laimani se, hingke tai bwkhnai rok rajak laimani, hingke video to aswk no end khlai sinai dolok, norok o location bahai nangjakha tola comment khlai sana tabuk dolok. Iko bwskango no sorok, sorok bai gana no, hingke iko nugwi mankha norok. Norok o location o phaina muchung khe, phaina to muchung glak, naithok gela aswk. Hingke ang to naithok jakha, sarik jora rok hingke to kaham no, mane aram no nango rogo phaiwi. Da phaigre. Iko bwkhnai bini mote wngjak ya gwi. Mo do bwkha ka bo kok kok sana mungjak liya. Basa kade hai phano. Tamo wngkha sakha de. Ani bwkhnai hingke o ramani je ang bono photo phunmani hai wngliya, amoni gwnwi ang moto wngjak, amoni gwnwi ang video rogo ta phunuk ta phunuk sai phakya. Dolo hingke tini video oro nine khaisinai dolok, norok nugwi mankha na hingke naidi joto. Nono pura 360 degree guri phunukha dolok, hingke tini bagwi aswk nung sinai dolok. Obo hai video nainani interesting tokhai dolok, norok subscribe khainai man dolok, tai joto kaham kwrwng tongdi dolok, tai se malai phini haino hai norok bai kwtal location, kwtal video, tai joto kaham kwrwng tongdi, tai support khainai tabuk dolok, jotono hambai. Dolok nai, oro. Phirok di bai ek rokomo. Sir khai phirok di bai phirok ya. Nugwi khada. Iko. Bwkhanai bo mane nale naithokjak liya bini mote, hingke ani mote khe naithokjak kha jamai kwtal hai, hingke thalai sinai dolok tabuk. Tata, bye bye.